Greening. Ffodus braidd. Pas canfod. Kane McLagan, mae McLagan drwodd. O, dyna chi arbediad gan Andy Firth. 6 munud ar y cloc. Kane McLagan drwodd, un yn erbyn un. Ond Andy Firth yn sefyll yn fawr ac yn gwneud ei hun yn anodd i guro. A Kane McLagan methu a'i guro fo. Cei Connah, cymryd ti sydyn. Poole tu fewn at Noah Edwards. Harrington. Edwards, Edwards dan bwysa, Nash. Poole. Poole, pas hyfryd tuag at Jordan Davies. Os da cyfle mae Jordan Davies. Jordan Davies ar draws i'r canol ac mae mewn i rwyd i hun gan Callum Sainty. Y pas yn rhyddhau Jordan Davies yn berffaith. Davies penderfynu peidio mynd am gôl. Y bel ar draws oddi ar Callum Sainty druan. Ac 13 munud wedi chwarae. Cei Connah 1, y Barri dim. Morris, Jordan Davies, Davies yn troi. Declan Poole. Poole, tu fewn i Chris Hugh. Y bel ar draws, oddi ar ben Jack Kenny. A mae Cei Connah wedi dyblu ei mantais. Amyneddgar efo y meddiant, y bel allan i'r dde, croesiad i'r canol, tasgu oedd ar ben Jack Kenny, a mae Jack Kenny yn sgorio ei seithfed gol am y tymor. Yr ôl beniad gan Hugh. Canfod McLagan. Hulbert. Gwaith da gan Ollie Hulbert. Kane McLagan, cyfle am ergyd. Oddi ar Ben Ash. A dyna chi arbediad rhagorol gan Andy Firth yn y gol. Yr ergyd i mewn gan McLagan. Dododd ar Ben Ash. Andy Firth yn gorfod troi ac i lawr yn sydyn i'r chwith. Gwaith anhygoel gan y golwr. Luke Rees yn mynd yn hir tuag at McLagan. Disney ar peniad, gwaith da gan Jordan Davies. Davies yn rhyddhau Jack Kenny. Callum Sainty ar draws, wneud y tacl, ond colli meddiant. A mae'r bel yn diweddu yng nghefn y rhwyd. Ac am yr ail dro, mae'n gôl i rwyd ei hun gan y Barri. Y bel ar draws. Ac oddi ar chwaraewr y Barri, heibio i Luke Rees ac i gefn y rhwyd. A mae'n dair i Gei Connah, a mae'r pnawn yn mynd o ddrwg i waeth i'r ymwelwyr. Harrington, Harrington i fyny at Noah Edwards, croesiad gan Noah Edwards, Luke Rees yn dyrnu'n glir, ac mae'r bel yn diweddu yng cefn y rhwyd, Harry Franklin, tro yma, sydd yn sgorio. Luke Rees yn ei smonach braidd o'r croesiad. Y bel yn disgyn yn ffodus i Harry Franklin. A siawns rwan, mae'r triphwynt yn saff yma i Gei Connah pnawn yma. Disney, ni gosod ti i Poole. I'r canol mae'n dod, cael ei chlirio i ymyl y cwrt at Harrington. A dyna chi ergyd nerthol gan Ryan Harrington. Heibio i Luke Rees. A mae'n bump yma ar gair castell. Y gic cornel yn disgyn yn hyfryd i Ryan Harrington. Harrington ar ergyd fel roced heibio'r golwr. Poole. Poole. Mynd i hun. Heibio i Huw, Pwl dal i fynd tuag at y canol ac mae Jordan Davies wedi cael ei gol am y pnawn. Honna oedd yr unig syndod ella'r pnawn ma bod yna gymaint o goliau mynd i mewn a fod Jordan Davies ddim wedi cael yr un, ond mae o wedi rwan ei drydydd ar ddeg am y tymor. Tafliad cael ei gymryd yn sydyn. Bel ar draws i'r canol ac Michael Wilde. Mi sgoriodd Michael Wilde y mae Colwyn ganol wsos. A mae Michael Wilde wedi sgorio yma eto'r pnawn yma. A mae'n 7-0. A mae hyn yn mynd o ddrwg i waeth i Barry.